Nii, kuulge, tere kõigile ja alustame siis Eesti ulmeühingu kirjandussarja järgmise üritusega, ehk siis Õhtud Eesti ulmega. Mis ta on meil? 7. juba või? No ütleme, et umbes 7. kord. Ehk siis vahepeal nüüd tuli auk sisse ja 2 korda jäi vahele, aga need, kes ei ole varasematel käinud, igaks juhul kahe sõnaga siis tutvustan seda värki. Palve siis ka, et kõik, kes siin on, mingil hetkel jõuaks selle suure paksu raamatu juurde ja paneks ennast kirja, et nad siin olid. Et jääb märk maha, palju meid oli, kes oli. Kõik need Õhtud Eesti ulmega on olnud siis, nad on iga kuu teisel reedel kell 7 olnud ja jäävad olema. Ja me ilmselt teeme järgisel kuul ka veel erand korras. Me juulis ei ole tavaliselt üritusi kunagi nagu teinud, aga ilmselt me ikkagi üritame teha. Jaa, peal hetkel on plaanis, et me teeme. Hetkel on plaanis ka kuu aja pärast, et juuli teisel reedel kell 7. No siis vaatab, kas siin samas või siis majas, kui ilm on ilus, siis siin tegelikult väljas on täitsa lahe. Tundub väga kena koht, jah. Ja mis seal teemaks on, seda me ka veel praegu paika ei ole saanud, aga vaatame, arutame läbi, mis see teema tuleb. Me oleme rääkinud ulmekirjandusest, me oleme rääkinud Eesti ulmest, me oleme rääkinud olulistest autoritest, Simovist, Jules Vernist. Me oleme teinud raamatu esitusi, nagu tänagi on. Ja siis jah, nendele, kes võib-olla esimest korda on ja formaati ei tunne, siis iga kord alustame tegelikult sellega, et me tutvustame ühte uut õlut jälle. Õlu on meid juba. Ehk siis meil toredad sõbrad pühastest varustavad meid igaks korraks mingi järjekordse õllega. Siia maani ei ole ükski asi kordunud. Täna meil on siis täiesti uus ja värske asi Tartu Pilsner. Ehk siis erinevalt eelmistest kordadest, kui osad ütlevad, et mis asi see on ja see ei ole ju õlu, siis täna on täiesti õlu Pilsner, täiesti lobedalt jooda asi peaks olema. Ilma igasuguste nii-öelda hipsteri kiiksudeta, nagu mõned ütlevad. Ja no kuna ta on tavaline Pilsner, siis ei ole tast ka väga palju midagi rääkida. Siia maani muidu on kogu aeg vaja olnud paar sõna juurde rääkida, et mis asi ja mis see stiil on ja miks ta selline on. Nii et need õllepurgid on seal lava peal ja kuidagi kahtlasel kombel on lisaks pühast õlledel midagi sinna veel tekinud. Aga õlledega on meil tavaliselt olnud see palve, et pärast need purgid võiks jõuda sinna sellesse papist kasti, siis ei pea siin koristama ja taga ajama, et siis on ilusti nagu kõik pärast puhas. Ja siis autotelda mina sellega hetkel selle sissejuhatse tõmban kokku ja annan edasi sõna siis kirjastuse Lummur esindajatele, kes hakkavad esitust edama. Tere, tead inimesed! Tere, ainult! Täna siis saari 6. osa ja öelda, et täna saar on käinud maha väga pika teed ja läheneb oma eelviimasele, see on juba eelviimane, läheneb oma viimasele restapostile. 1000 aastat on see tegevus toimunud ja järgmise raamatuga toimub siis kulminatsioon. Ja siis nüüd sellega seoses, kuna see 7. raamat nüüd nii tuleb, teeks täna väikse viktoriini, ma siin räägin siin ja kes vastab nagu õigesti kõige rohkem küsimustele, saab 7. osa nagu tulevikus kindlalt kätte. Ta võib muidugi valida ka ükskõik selle 7. osa, see on ükskõik millise raamatu siit, aga ma usun, et teil on need äkki pole. Võib-olla lihtsalt võit ei taha. Et on võimalus valida ka 7. osa. Aga siis käesolevas raamatust rääkides, ta on nüüd liitub siis karavaniga üks tegelane, kellest ilmselt te kõik teda juba tunnete teda väga hästi, sest ta oli
ilmus esimest korda lagedale kirjastus fantaasia ja ulmeühingu jutuvõistlusel. Kas keegi teab, mis on selle loo nimi? See planeet on mulle. Panen tal üks punkt kirja. Et seal astus üles üks uus tegelane, mürakas, kes tegelikult nüüd on siin saanud endale täiesti isikliku jutukogu saari maailm. Tema jutte tuli piisavalt palju, piisavalt huvitav tegelane oli. Ja siis oli aeg ta nagu välja tuua, sest muidu tema jutud lükkisid muud edasi, et nad ei sobinud varasemates jutukogudes. Ja siis oli, kuna nüüd lõpp on juba käes, siis on tema aega jorusuda, siis tuli ta tugevate ette ära tuua. Ja tema seoses, ma olen pannud küsimusi, et on ka, kui see seitsmes osa nüüd tuleb, see viimane, siis kes oskab pakkuda, kas on jutukogu või romaan? Romaan. Õige! Aga mis pärast romaan? Sellepärast, et sa juba tead, et sa ei ole. Ei, aga see on sellepärast, et esimesed kaks olid jutukogu, see oli kaks romaani. Jutukogu. See ei ole kunagi olnud korrelatsioonis. No, aga no, kuna sa tead, et on olemas, siis yeah. Sellise juhul sellest, et tükkel täis ei ole teistil mitte viimane. Ja tükkel ei saa täis. Seda võib vabalt see... Sinna võib igaüks... Igaüks võib juurde kirjutada. Vahele kirjutada. Juba ka praegu võib kirjutada. Et äkki tuleb vahepeal veel üks jutukogu, kus need kõik kukuvad uuesti kirjutada. Aga ma ainult ütles, et tuleb viimane, mis ei ole viimane. Laastatud. Aga ma ise nagu ei keskendu enam sellele saarele nii palju, kui pärast viimast korda. See on nii kuule asja. Aga... Jah, ja siis nüüd ongi see, et kui see viimane osa tuleb, siis võib alati... Kes nagu tunneb, et nendes varasemates osades midagi ei kripeldama, mingi otsi tema jaoks lahti, mida ei vastustada siit ei saa. Ja siis võib vabalt meil joonistada kirjutada, et äkki tema see probleem saab lahenduse. Ja sellega seoses, järgmise osaga seoses ka, kuna me sinna võtame kõik need olulised tegelased kokku, et Viktor Iili küsimus, kes oli teie lemmik tegelane? Aitiks õige vastuse, jah. Kui keegi meie ei oska vastata. See, kes esimesena vastab, ja ta vastas. Õige Kallas, ma tean, et oli sinust nüüd. See oli reaktsiooni küsimus tegelikult rohkem. Aga nüüd ma tahaksin anda sõna ka kaasautoristele, kes siis meie selles kogumikus olid. Et ütleksid, kus siis tunne oli seda ürakat kirjutada ja mis nemad temast arvavad. Meil üks ka autora. Lõpust hakkame peale. Lõpust pihta, okei. Okay. No näe, vaata kui head kohale tuli, ma sain nüüd ka teada, et ma ürakas kirjutasin. Et see oli nüüd jah, see koostaja diktaat, et ürakat on kuskil sees olema. Oomast arust kirjutasin ka Kallosest ja Allosest. Aga jah, et mis ma siis oskan siit öelda, et kogu selle kirjutamise juures kõige hullem oli see, et mul olid mingid ideed kunagi olid ja siis mingisugused sellised vahvad mõisted või sõnad või et ma neid saaks ära kasutada, mis tekkisid nii parasemaid osi lugeda. No, näiteks selline tore sõna nagu ipoliitiku. Nagu poliitik, eks ole, aga ipoliitikus. Ja no, muud sellised toredused, et no, kuskil oleks vaja kasutada, aga mujal kuskil kasutada ei saa, et no, kuramus tuleb siia. Maailma midagi kirjutas, mitte kuskile mujal ei saa neid sõnu toppida. Siis nagu väljapool konteksti.
ja mingil hetkel siis no, mingi mõte hakkas jooksma, kõige hullem on see, et nad tahaksid tõmbas mul kogu aeg vaipa alt ära. Mul oli midagi juba välja mõeldud ja siis ma jõuan selle romaani lõppu ja siis tuleb välja, et Kallose mõlemad pooled saavad erineval moel surma, eks ole, mul on eluselt vaja. Ja siis me natuke arutasime, siit tuli välja, et ma tegelikult saab kõigest üle, kui hästi tahta. Ja no, nii ta siis läks. Aga ja no, ega siin on ellu tagasi toodud nii mõndagi veel tegelas. No see 1000 aastat tõrusvamad tegelane. Ja. Aga siis kõige toredamaid... See on mõju kolmas punkt. Ja nüüd mõtlen praegu, kas ma seda kuidagi välja hääldada, kus kohas see mul nüüd on. Ei, ma mõtlen seda sõna. Ja see oli nii tore leid, et... Noh... Seda välja ei toonud. Mis sõna on see? See läti keel. Kristian, sa editeerisid välja selle, tõgatsid välja selle läti keel. Kas jõudkeb sellest Spyfoolse raunud sitaadist, mis arval oli siis Leksa koha sisse? Minu arust jäi see ikka sisse. Minu arust Kristian ka mäletab, et jäi. Mingid salmid seal olid, ma mängin. Sõna. Pikk rätikeelne sõna. Pikk, see selline rätikeelne salmis, see oli Spyfoolse raunud. Jutte ei ole salmis, jutte on tema sõna. Ei vajalt kustan. Mis sõnad olema? Põhimõtteliselt selle raamatu koos nimetud on kuradi lähtud. Jah. Lähtus on nii tugevalt see. No ausalt öelda, nüüd ma olen nii solnud, et ma panen suu kinni ja ei räägi enam sõnad. ma ei saa, rääkige natuke kuvema. No ainult, mida mäletan, oli see Spyfoolse raunud, mida mäletan. Ei, see oli mina, kes toimetas, kui seda seal ei ole. Ma käisin enne siin üle. Seal oli siis kolmas kogu. Mant, mida sa oled teinud? Kõige olulisem asja välja võtta. Selle maailma, mina ei toimetas, on nagu kirjavigu. Ühe sõnaga sa pead siis kirjutama selle sõna üles ja paneme jälle tagasi. Ja üks kirjutab ise sinna juurde. Tas parandustega versioon on tõik. Vabandustega. Jah. Ja täpselt nii ongi, ei olegi. Nüüd ma olen solgunud, ei sobi. Imelik sõna eesti keele, et aru ei saa. Rääkige nüüd keegi teine edasi. Tuleb välja võtta. Aga Laura. Sul oli ka mingi hea sõna seal, mis on läinud ära toimetatud. Millest see sobib? Kusi täpselt? Millest see kirjutasid? Mina kirjutasin konkreetselt tegelasest mürakas, sest minul anti väga lihtne ülesande küsitus. Sa pead kirjutama sellest tegelasest, kehtivad need ja need eeldused, sul on kasutada vaat see kronoloogiline jupp siin. Ja siis ma kõigepealt ahastasin tükka aega, vaatasin, et kuskilt lugu ei tule ja siis lugesin eelnevaid lugusid kohtralt ja siis öeldi mulle, et jah, aga see sammal, mis seal on, et noh, et seda võid ka sisse võtta. Põhimõtteliselt ma siis kirjutasingi sellest, kuidas kompletlasi paneb tähtede poole sambla jõus. Nii oligi. See oli see veerel sammal. Jah, see oli veerel sammal. Selle kirjutas kokku... Intelligentne sammal. Sammal. Kelle leiutus oli? Ühesõnaga, see veerel sammal, mis tuli mingisugusest eelmisest loos sisse, selle mina nuppisin ülesse ja see sammal seal tekitas natukene selliseid lisadimensioone. Nii. Aga kus juba ei vahetan korraks. Kui me nüüd kõik selle
sambla kirjutaja süüks ajama, siis mina olen see tüüp, kes kirjutas nagu sellest, kuidas mürata samblaga kokku puutuba. Sorry. Saab tõelt puuta. Jah, üks sõber on kadunud. Aga põhimõtteliselt oli niimoodi, et mingid mõne aasta tagasi, kui me kirjutasime see tööduba, mitte siis viimane oli, aga nagu üks nendest kordest, mis oli mõni aasta tagasi. Siis Joel ja Mants pakkusid ette, et äkki võiks nagu, et ma võiksin midagi panustada ja siis ma mõtlesin, et kui mõtla lahe idee. Sest et ma ei ole kunagi nagu kirjutanud midagi nii-öelda teise maailmasse või maailmasse, mis ei ole minu oma. Ja see on sõike huvitav katsumus, nagu Laura ka mainis, et teatud parameetrid on ees nagu, aga samas tahad anda ka nagu ühelt poolt järgimine põhimõtteid, aga teiselt poolt anna midagi endalt poolt nagu originaalselt ja midagi, mis on nagu võib-olla teistsugune, mida siiski teine ei kasuta. Ja see oligi nagu hästi lõbus, et see jutt käis nii mitme nagu toimetus ja idee nii-öelda vaatud kuuri läbi, et kirjutasin mingi juhti valmis või loo valmis, siis olid nagu kommentaarid, mida võiks muuta, mis oli väga hea, tõin midagi targemaks. Ja siis nagu lõpuks tuli selline terviklik variant kokku, mis sobis nagu kõige üle maailma ka. Aga üldiselt oligi hästi lahe, et kuna ma nagu nimed ei lugenud hästi palju erinevaid lugusid, nagu Tsaari lugusid enne selle loo kirjutamise ajal, ma tahtsin nagu nii-öelda, no mitte võõra pilgu läbi, aga sellise pilgu läbi, mis ei ole nagu 100% nagu üksele maailmas sees. Ja see oligi, et vaatad, kas need ideed sobivad või ei sobi. Ja siis pärast nagu, et kuna kogumik välis saab lugeda, kuidas teatud asjad nagu sobivad ja kuidas nüüd ükse nagu katkuvad siis lugudega. Aga üldiselt suured tänud Mandile ja Joelle. Tänud sulle, et kirjutasid. Mul ei ole väga palju öelda selles mõttes, et Mike kirjutas ju poole sellest loost ja andis tegelase kätte. Minust tegelikult ütles nagu Mattias väga õigesti, et Kallos on ikka kõige lahedam tegelane. Mulle see mürakas nii väga ei meeldi, et teda jube raske kirjutada, on selline hästi plegmaatiline lätlane. Vaat see on selline, et ma kogu tahtsin ikka, et ta vihastaks ja teeks seal mingid möllu ja asja. Ja siis ma ütlesin, et ei, ta ei tohi, ta on ju rahulik mees, ta läheb nurka ja kannatab nagu, et kui lätlane ikka. Et see oli nagu raske oli kogu aeg. Siis ma ikka käis ja rohkis mõtte üle need kohad, kus ta nagu läks närvi ja hakkas karjuma nende peal. Ja ta läks nurka ja... Ja mis puutub samblapallid, ma unustasin selle üldse ära. Mul olis täitsa meeles tõrre, et see samblapall ka nende kaasas on. Siis ma läbi loo nagu jätsin ta vahele ja siis Mike vaatas, et noh, teeme nii, et ta kadus kuski reisi vahepeal kadusse. Et sorry, et samblapall sai ka tapetud natuke ära. Ja ma tea, mis ise ette, et ta kohta. Vahva lugus või? Actionit on palju ja eks ta... Eks ma ütlen, et ilmselt mis see lugu ja ka Veiko lugu juhatavad kõige rohkem sisse tegelikult ikkagi järgmist romaani. Need on järgmises romaanis on palju selle jaoks. See uus lõpus kestis või? Jah, need kaks lugu nagu annavad pikkid sellest, millest järgmine raamat räägib. Järgmis mõrtsed on. Just, et see ongi need lood, mis viivad selle viimase pere poole lõpuks siis kogu seda lugu. Et näeb uusi suuri vaenlasi ja... Ma saan aru, et sellesse teistudesse raamatusse te otsisid spetsiaalselt üles, et seda läti keelse sõna ja paned seda ikkagi lihtsalt. No, siin on nüüd sõike lugu, et ma erinevalt filmovist ma ei täna manki jätkuvalt. Aga mulle tundub, et see, mis ta tegi, oli see, et ta rookis välja sellele ikka läti keelse sõna tänu sellel ilmselt, et seal õigus oli üldest teel. Ma üritasin lätlasest eestlast teha. Ma üritsin nagu öelda, et see, et ta ise arvab, et ta on lätlane, on muhad jama, et geneetiliselt on ta eestlane, mis sest, et tal on kuus varvast, et see on geneetikute natukene atsakas, eks ole, kes seal susisid. Ja ta on selle välja rohkunud, sest midagi tundub, et tal on oluline, et mürakus on sealt poolt lätlane. Ei kurja, tuleb ta siit eestlane teha, mina arvan ka. Aga sellega minu jutu lõpp läheb ausalt öelda natukene selles mõttes jamaks, et see laul, mida nad lõpus laulavad, on just selle loogikaga, et nad... Kristian vastupäev, see
ja seal oli kõige pikem lätikeelne sõna, mis üldse olemas on läti keeles. Oli, oli see, mille ta juuades peaga seal lõpus nagu silpide kaupa, tehte keelega välja, kus see oli pool rida pikk, see kõige pikem lätikeelne sõna. Mis eestikeelses tõlkes tähendab vastupäe, kui on midagi tõlkes. Siis ta oli, et nad tegelikult on eestlane ja Kristel vastupäe, sai kohe üldnime omale. Aga nad tundub, et ei kõlvanud, et ta tegelikult ei olegi lähtane, siis läks see kõige pikem lätikeelne sõna ka kaduma. Aga õnneks lätikeelt on see, et sa võid nii kaua kommenteerida seda, miks sa selle ikkagi välja võtsid. Jah, ja, ma ütlen maha ja ma ikka räägin. Kogu see oli üles ehitatud selle peale, et ta on lätikeelne. See on väga raske. Okei, okay, no, nüüd on ülesanne, me peame selle lätikeelse sõna nüüd kuhugi sinna viimasesse ossa mingil moel siis sisse surema. Veiko, ma luban, et me katsume seda heastada ja katsume selle sõna siin ikkagi panna. Anke mulle teada, kuhu me selle kirjutame, ma aitan seda kuhu sinna siis kirjutada. Me paneme selle ikka tagasi. See oli see, mis ma siin alguses ütlesin, et kui kellegi jäi midagi kripeldama, kirjutage joonist. Mul ei tulnud kripeldama, kõige hirmsasti. Aga ei, läti keelt õnneks ikkagi on, et tõlget kui juures ei ole, aga see kolmesalmiline laul, mida hurakas joriseks. Võite nende sõnade järgi kuubisse sisse lüüa ja otsida, saate kuulata ka, et see on päris lätikeelne laul. Kõikene rahvalik sõjalaul. Mina tahtsin tegelikult selle tõlget raamatusse ka, aga Veiko ei tahtnud. Vaata, tõlged on see häda, eks ole, et ma võin öelda enam vähe laias laastus, mida ta umbes tähendab. Mitte, et ma ise lätikeelt oskan. Aga see tähendab midagi umbes sellist, et hobused juba seal on ärevad ja rebivad seal neid ratsmeid, aga mehed veel ei tule, mehed teritavad veel mõõkasid. Ja ütles, et vaenlased, ärge tulge meie maale, me lööme teid pea maha. Ja viimane rida Soventina Kaalina on siis see, et meie mõõga tipus laulab öödik. Sellised mõõgad olid öödikad, et siis lähtastame. Kuna sa lööbikud ja sinna mõõga otsa said ennud? Vaat, suutsid mõõgad on, jah. Kui mõõga otsa saada? No, ta on nüüd petsialisti. Kuule teist. No võt, et kes on... Aga pikema lätikese sõna paneb romaani. Jah. Aga palju siis see romaani ropreid on? No, ma sain aru, et teil on kolmas on kohe tulema. Tema on lihtsalt kõige. Selle krantsi murmalt. Aga põhimõtteliselt teil on võimalik teile kohe nagu kõige ootrik. See on mõeldud siiski nagu kahe peale. Mitte pole kohe, et ei taha raha rohkem jagada. Jaha. Ta omlik on ka kihem jagada, veel tippreid saate. Meil on praegu virtuaalmäel, sest tuleb kaugemed on virtuaalsed. Sa saad selle e-raamat. E-raamatud. Mul ei ole pildet. Tab midagi kriteldab kellegi midagi. Ma olen kriteldab kogu aeg. Aga kui siis... On siis... Meeskond siis osa juurde. Aga sa tahtsid teha veel Vito Viini ka veel lõpuni? Ma ikka tegin ära. Nii ruttu. Nii ruttu. Küsin nüüd veel. Jaa, ma võin küsida... Küsige küsimusi vahepeal tühjad. Veel lisaauhind võimalik saada, makke ei tohi vastata. Mitu autorit on kirjutanud Saari maailm? 15. Plus miinus üks võibolla. 15. Vale. Aga ta on ainult hetkel on kõige lähem. Mina ei tohi vastata. Jah. Et kui te oleksite ostnud selle raamat, siis seal taga on tegelikult tugude kronoloogia, et on kõik autorid kirjad. Ära vaadama kõik. No, nüüd on siin nüüd. Võitsid just auhinna. Tule jäänsid kahe nime all, nii et ma võin nagu alati seal planeerida. Plus üks tuleb alati juurde või nii. Jah. Aga jah. Aga ma ikka küsin sealt ise küsimuse vahele ja enne järgmise küsimust. Aga miks just läks? Sest mõtlen, et nii sina kui mina oleme tuntud, kui nagu tegelikult me kirjutame Eestist. Aga meide koti tegelikult, mis muu maailm on. Ameeriklased, lätlased, prantslased, nagu põrgu nendega. Üks prantsus jõutati ka juba. Jaa, oli, aga see oli ka siukene. Aga miks me just valisime, miks me valisime lätlased? Oskad sa seda seletada rahvale? Mis sul enne see just sööda? Kaks suht põhjus. Nii.
Üks on see, et näidatakse Eestisi väljapoolse pilgule. See on nagu uus vaatena. Kuidas siis nagu tunduvad, et samad pilgid siis nagu kõrvalt vaataja pilgule. Ja siis teine põhjus oli see, et iga selline hea lugu, nagu, mida ma olen ka kirjutanud, see vajab vaenlast. Kes on parim vaenlast? Lätlased. Ja siis nagu saigi need nii-öelda ajaloolised vaenlased pandud kokku. Et nad saaks nagu natuke nageleda omavahel. Aga põdelid... See vaenlane on natukene mingisuguseid jamasid korralda, vaenlased on seal palju suuremad ja olulisemad. Ütleme, et rohkem nagu selline, et loo arenduse seisukohalt oli antagonist vajalik. Selleks hetkeks ma panin siis eestlased selleks. Aga kas soomlased tuleb ka positiivnise tegelema või soomlased? Mõni soomlane üldse. Küsimus, kas on saladuskus saaris olnud mõni soomlane? Ei ole. Ei ole. Vale on olnud. On olnud. Kõige esimene. Kuu pead. See ei olnud soomlane. Üks kord soomlane, eluaeg soomlane. Kümme põlm. Ta oli see lihtsalt peategelase sõbe. Soomlane. Tegi kaule. Kätki mäletid, mis ta nimi oli. Aga ma urgitsen sul seda Läti teemat korra veel natuke edasi. Et mina näiteks, et mina tegelikult Lätist tõesti tean väga vähe. Ma tean Soomest ka vähe, ma tean üldse asjadest vähe tegelikult, aga et ma vaatasin, kuidas lätlane sul oli umbes kirjutatud ja nii teda tegin ka. Aga kas sa ise uurisid ka seda Lätima asja, et kas sa lugesid mulle Läti raamatu läbi ja vaatasin mingi Läti filme, et seda tegelast vormida just selliseks? Kuna ta on kosmuse laps, ta pole ei kunagi Lätis käinud. Ei olnud mingit vajadus vormidagi teda Läti, tänaste lätlaste järgi. Ei. Ma ei... Läti keelt uurisin. Läti seda uurisin nii palju, kui ma tegin seda Newton esimest seadust kirjutada. Ja siis ma nagu vaatasin Läti ajalugu ja mida see Läti tegid. Aga spetsiaalselt muvaka jaoks ei vaada. Aga sul oli natuke põhivalm, ma saan aru tegelikult mingis mõttes. Ja kas sa mitte ei uurinud natuke mingid Läti linna vaate, et seda virtuaal maailma talle luua? Jah, Jurmalat ma küll uurinud. Et see Jurmala osa, ma saan aru, et see sai ikkagi üsna selline ehe, kui ta vaatas neid Jurmala tänavaid. See on väga ehe. Ma võtsin lahti kõik need reisibüroode reklaamjutud. Ja siis see on enam-vähem see reklaam ütles, see reisibüroode soovud. Aga mida selle Jurmalaga pistmis on, kui ta kuskil on piidil? Mis seos selle Jurmalaga? Seos on see, et ta tahaks väga olla selle pärit. Ta ei meeldi see Jurmalaga. Ta vaatas vandu videosi. See on tema ainukene seos. See virtuaal Jurmala on Kristjasse ainukene seos nii öelda selle tema lätlusega. Ta hoiab sellest teadlikult kindlega. See on, ta nägi... Ilu selle siin unistus. Jaa, see oli virtuaalne reklaam väikis. Ja mis säilis tema nüüd. Või seal käis virtuaalis ringi, noh, see oligi mingist reklaam. Mis mulle väga meeldis. Mulle peab sõike asja meelda, et see jutt, kui sa kooskirjad seda, ma kirjutasin seda mingi seeni, kus ta nagu saab selle kallos, et mingi videopildi sellest Jurmale, siis ta vaatab, et mida kuradi teivas aega peldikud kuradi ikka nagu. Et ta oli nagu väga pettud, ma ei tea, mis see nagu sisse jäi, see tõik. Tegime tegime ka kõva toimetus selle loole, aga ma mäletan, et see oli mingi see hetke, mis see siin on tehtud ka, et ta päriselt nägi seda mingi külapist, kus seal Jurmala koha peal on. Ja siis ta oli hirmus pettunud ja oli tükk aega mossis. Aga jah, ma ei ole enam, mul on nüüd ka peas juba versioonis sassi, et kas see sinna jäi. Jurmal oli see kohtud, et lehma kui juba. Ma enam ei mäleta. Aga miks on just Jurmala oli vaja? Mitte Riiat oli vähe võtta. Jurmalat reklaamitakse eraldi hästi palju. Ja Riia, kõik teavad Riiat nagu nii liiga palju. Ma ei tahtnud, kui Eestis on Tallinn, ma võtsin siis ka Lätis järgmise linna. Eestis on ikkagi tegelikult võrme ja ikkagi ikkagi jõgema. Jah, ma siis tahtsin mingit muud linna peale peale. Ma tegelikult siia tulekult just arutasin Taaviga, et palju jõgemas igasugused õnnestud juhutab selle siilide ja tummafommide on ikka palju palju. Ja need ei ole otsa, tuleb ees. Ja isegi tuletasin uue peagi, et Jõgeva suurdule vampiirid jääb. Ilm on ka viimasele rõhulis. See on hästi õhtu, kui seal ei ole see. Kuulsin, et kehevalgi siin on ainult kehesti loomalikult.
Mants ongi. Aga küsi veel üks küsimus, ma arvan, et... Ta võib küsida, või eri küsimus. Tegelikult on, on küll üks selline huvitav küsimus. Kui ma nüüd seda mürakat kirjutasin esimese loo ja ma hiljem ka, ma kellelegi ei öelda. Aga ma võtsin nagu no selliseks üldiselt üldkujuks silme ette ühe ulmiku, nagu prototi. No, et kui alguses ma tegelas kui välja mõtlesin nagu umbes, sest ta võiks nagu üdagi olla, et ta viibib ka siin. Et, ei, ei ole. Kristian. Õige, Kris! See ei juhu ole välja. No see on näitas ida poole, et läbi Taavi. Ma ei ole nii hommi, kui see on. Ei, see ei ole, see ei ole üks ühele, aga lihtsalt kui ma nagu disainisin tegelas kuju, siis ma tavaliselt võtan mõne inimese ikkagi nagu ette, et nagu enam-vähem see oleks, oleks mul alati ühesugune see tegelane, et ma kirjutan. Muidu kui on täiesti välja mõeldud, siis ta võib ka veidi laiali. Aga kui mul on konkreet inimene ees, siis ma palju lihtsalt kirjutan. Kuigi see tegelane ei tule kunagi nagu samasugune nagu see päris. Aga noh, selline algne, kõik see algselt prototüüp. Aga ma ikka saab tuletada ka kuidagi sellist nagu järgnevust, et Kristjan Jaak Peterson läks jala Riiga, Mürakas läks jala üle planeedi, et põhimõtteliselt Kristjan Jaak Rätsep läks üle, et kuidas need seosed on. Kristjan Jaak ja Kristjan Jaak Peterson. Jaa, Kristjan käib kogu aeg ju Kristjan ja Mürakas poes jalas jalgsi. Aga meie kõik... Te oled pidanud olema Kristjan. Tom Kristjan. Ja mis on Müraka päris nimi selles lood? Kristjan. Kristjan Suurma. Kristjan Ratsemas. Tegelikult see... Kristjan Jurmal. Ja mis ütleb? Mis te ise selle kohta? Ma ausalt olen, et see lugegi ka tegelas. Ma võidagi mõelda mõtlesin, et mul on teatud seos. Ja siis noheli töötas. Aga see tegelane oli nagu võib-olla mingi pidi nagu minu moodi suhtes natuke hästi kohe, hästi mitte kolge kohe see iseloomiga. Et ta nagu eriti, et ta nagu eriti, noh, ei olnud eriti siit järjel on. Et kogu aeg ajas oma jõndi. Aga ma ei tea, aga ta tõesti, ta oli tõesti rahulik. Seda saa mulle võib-olla, et see saari tegelas, et on see juhumala kõige rohkem meeldi. Et see kollase tegelas kujutada nii väga ja see. No siis taks on võib kõrva. Ma ei kuulsi midagi tagane järele. Selle pärast võib nagu selles mõttes võtta selle saari autogrammi, siis seda... Kui põsi oli, see on mingi see esimese saari, siis tuli see mingi Kristjan, kes sulle rohelise lahakammus pandis. Ei, no tema oli täitsa. Aha, see ei ole vähemalt nii olnud. Tema oli Kristjan, jah. Tema oli Kristjan. Vähemalt see ei olnud kuidagi minust mõõtta, mida teha. Aga Agu, palju sa üldse oled näiteks kasutanud ummikuid oma või enda ümber olevad inimesi allikatena? Me teame, et Indrek näiteks, meil Indrek Hargla on ju tegelikult väga siiski levinud selles, et ta ei varja seda ka kuidagi, muutes sageli lukkudes nimesi, ta on tõige natukene tegelikult. Jah, ma olen mõnikord kasutanud, mida oled. See ongi kaks, üks versioon, kus ma tegevast joon, et siis kui on nagu nii, et kõrval tegevast. Siis ma vaatan, kas lugu läheb, millis tegelast on vaja ja siis pane vastu oma kohti. Aga peategelases just see, et see kõige esimene, kui ei ole veel seda, kui ei ole veel need detaile, siis ma vaatan tavaliselt just nagu, et noh, mis nagu võiks olla see all tõuge, et kuidas nagu võiks hakata sitte. Aga kes siis oli see 80 hambaline siivi? 7 hammaste reaalne tiibadega siivi. Jah, kes selle prototüüp on? Aga ma mäletan, et sellel lool oli see, et... See on vanast täiesti peks.
ei, kui tegelikult tegelikult tegelikult, kui ei ole nii esimene. Okei. Ja nii. Aga Mait, ma tahtsin seda veel küsida, et aga kas sa oled ennast ka sinna pannud mingit tegelasena? Kes on nagu sinulik tegelane, kes on enda pealt siin kirjutanud? Mõtle nüüd läbi Saari lugude. Ei ole. Kas see ei ole päris? Et kas näiteks Kallo siis ei ole võib-olla sellist? Ma ei tea, kui siis alateadlikult, aga meelega mitte. Muidu ma tean sellised paljastuse ka, et tegelikult et kui me siin juba Kristjanit oleme siin juba nöökinud, et noh, ta sai küll kahjuks surma, aga õnnepäev on kindlasti meil ole inspireerinud tegelikult. No nii, jah. Ja nüüd võite kõik lugeda Saari sarja uuesti läbi selle pilguga, mis tegelane teil kõige rohkem meeldib, siis te võite aimata, et kus ta nagu, see tegelane päris. No aga sa kindlasti kirjutasid sinna metsavanemisse. Ma arvan, et sellega ma saan ise hakkama, kui on sõike kaatnus, et see loss sai natuke minu näoga tegelikult. Joo, palju armastab vana vene kola umbes ja mis tal oli. See esimest saaris on. Ei, no ma arvan, et rohkem oli see vanna, et sina saan. Ei, see ehkki see papp oli seal. See oligi loss, jah. See oligi loss. Aa, jah. Okei, mul läheb segama. See oli tema teine identiteet. Viimase romaani on pealgi juba olemas. Ei ole. Viimane veri, no. Kas meil on veel midagi võtta sellist, mis oleks nagu siia maani on olnud, et siin nähtavad millegi. Ja tahaks. See ise maksin välja, et vanameise veri. Vanameise veri on üks variant. Vanameise veri. Sellega läheb muidugi kaduma veel parem tegelikult õudusloo nimi nagu Manameese veri. Aga siis põhimõtteliselt saab teada, et Kalli kestis tooni saas, et see tegelikult hüppavad. Kunagi need, kes tooni saadsid, tulevad ka selles... Ei, no seal ei ole tegelikult. Aga viimased osad tulevad. See super sivilisatsioon, kes asteroide seal nii-öelda... Põhimõtteliselt ta meenutab seda, kus tulid jumalad või seda raamatud, kus seal oli ka ju mingid mõtlareid saaret enab. Ja see oli kus on rändurid. Jah, kus on rändurid. Jah, tulevad. Kus on mandurite kodu, oleks vä? Läheb pealkirjad tulevad. Ma pakkus selle sellise varianti, nagu back-up'i saare samad, mis on saarulis ja selverid täis. Back-up'i saare salad, mis on päris hea tegelikult. Kuule, teeb meelde jätma täitsa, kui ta unustab peale ära. Kirjuta üles juba. Mis tähendab, et üks raamat on vähe, tuleb rohkem teha. Jah, mul on ka tunne, et siin on nimesid, on juba päris mitu tegelikult. Back-up'i saare salad, mis on virtuaal eestlust. Absoluutselt, seda on peavikina lausa võib-olla kasutada. Ei, no see võib vabalt olla seal Pluto peal. Jah. Pluto elust on üldse lähe kirjutatud, ainult vist paar lugu. Ja selles mõttes on nagu avad... Ja peale selle kustit peavad tulema need kõrdi super ja need kõrdi portaalid. Aga kõrutab. Jah, jõudi kirjutab. Ma ei ole kirjutab. Aga kuidas, Mati, siis tunne on, et sa oled tegelikult loonud ju Eesti vist ühe pikema ühismaailma tegelikult. See on ju, kuna me seda alustasime, see just mingi 2011 isegi pigem. Et varsti on see 10 aastat tegelikult, et ma arvan, et kui me tuleb see järg viimane välja, siis ongi täpselt 10 aastat tegelikult, et juubel. Noh, kõik ei ole ka mitte aastat, vaid ka selles mahus ja lugude arvus. Jah, absoluutselt ja autorite arvus, jah. Et see on täiesti pretsedenditu asi, mida ei ole Eestis kirjutatud varem. Ja samas ma kujutan ette, et see on täpselt selline asi, et kes armastab, see armastab, kes ei armasta, see liik. Absoluutselt, et ta on täiesti selline polariseeriv. Vahepeal siit ilmselt ei ole. Jah, täiesti polariseeriv ilmselt, et see ka kindlasti. Ei, no olge maalselt lugude tase muidugi seinast seina, aga see ongi hea. Noh, tema eesmärk oligi võtta igasugused sandre ja kõik, et laid. Eesmärk ei ole laid. Ja ajalistes mõõtmetes kui igasugustes muudes, mis seal oli. Et saaks nagu jääma kõik, et maailm ongi suur. Me peab palju mahtuma igasugused erinevad.
aga ma usun, et maailm ei ole meil arvalt nähtud, vaid inimene universum. Jah. Et meil on üks planeet, kus on ainult lähtunud. Jah. Tegelikult päris vahva idee, et nende saade tüüte kõige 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 kohtuvate selle asteroidi või selle asteroidi välja saadetud laevad on need, kes pöörasid ümber oma laeva. Järgmises raamat on kindlasti need tüübid sees, kes asteroidiga laevad saadetud. Väga hea. Aga kas kahju öö seda sarja lõpetada või oled juba nüüd ise ka väsinud? Selles mõttes, et me siin Veikokaure arutasime, et siin on tegelikult olnud niivõrd palju võimalusi, mida me veel kasutanud. Et siin on tegelikult, me ei ole ju kuust on väga vähe kirjutanud ja mingid palju kohti vee, mida me oleme hästi Pluutod ja nagu siin oli tuli välja, mida me oleme hästi põhjusalt põhjustanud. Et seda võiks kirjutada ju julgelt ju 10 romaani veel. Ja seda ma kohe räägin, et lõpus saab ära kirjutada, aga... Ja samas ise ütled, et nüüd tuleb viima. Selles mõttes, viimane tuleb selles, et mina nagu enam väga ei pushi seda. Ma ei välista, et ma ise ka siin võib-olla kunagi midagi kirjutab, teised kirjutavad või mul midagi hea mõte tuleb. Aga mul on nii palju mõid häid mõtteid, mida ma tahaks ära kirjutada, siis ma keskendun siit hoopis midagi uuel. Et sa oled põhimõtteliselt natuke nagu sõike vana bändimees, kes nagu siis leiab, et ei, ajame selle... Nüüd hakkame sooloprojekti tegema. Jah, ajame nüüd kundi laiali, me hakkame sooloprojekti tegema ja siis 5 aasta pärast tuleb jälle kokku uuesti ja tehakse tuur. Ja see võiks ka. Küsimus on selles, et kui keegi tahab edasi midagi kirjutada kuhugi, mida Pluutole või kuhu iganes, siis keegi nagu kundis silma peale loida, et see asi nüüd oma vahel vastu on või lähe. Ei, noh, selle vastu ei ole midagi, et keegi ei ole kirjutada, siis ma vaatan, et kui üle. No, vaatad. Aga ma itse nagu ei keskendu enam sellele kirjutamisele väga, et ma vaatan, et kõik sorry. Jah, mõne võrra ongi parem, saavad teised ka midagi teha. Muidu sina roogid jälle midagi välja, eks ole? Ei, noh, kuidas ma roogin välja, kui see ei lähe kokku. Maailma ilisi selle. Aga sellest peale ongi teise küsimus, et kas sul on mingisugune teema, millest sul kahju, et sa oleks tahtnud seda kirjutada, sest ta on rohkem kirjutada, aga sa nüüd teed, et sul ei ole aega, et sul ei ole juba nii palju tahtmist, et sa jääbki see kirjutamata, kas on mingi selline asi ka nagu saaris? Ei ole tegelikult, ma kirjutasin kõik ära, ma tahtsin. Uued lihad ma suunan ühtesida. Mul on sellised asjad, mis ei sobi. Ja ma ei saa seda saarimaailma kirjutada, et ma pean kirjutada. Et ta kitsaks jäänud mõnes võtse saanudkene võibolla? Ei, noh, ta on teissugune maailm. See on ainult versumist välja kasvanud. Aeg on ühiski maailm. Julged sa meile ka võibolla natuke paljastada võibolla, et mis sul on siis mine kuud? Mis uuse maailma, et sa üritad sihtida võibolla? Noh, on tehtiv kaks. Üks on, et tahaks kirjutada midagi literaari RPG, et mänguri kirjandus. Mul on mingid asjad juba kirjas ka, aga ei ole nüüd edasi jõudnud, sest ma nüüd töötasin oma teise romaani kallale. Sest teisest romaanist ma tahaks ka teha nagu rohkem kui ühe väikese sarja. Korralikku märud. Kohe mitu läbi mõte raamat. See on see, mis on internet läbi jooks, see triloogia asja. Jah, jah. Selline, mille üks nii-öelda, selles raamatus on selle uue maailma lugu sees. Ja tähete ei surma. Aga siin on nagu see, kus ta on lõpupoole. Ma kirjutan nagu algust päeva. See tegelane saavustab oma eluteed ja tegevust. See lõpulugu on selle või noh, vahepealne lugu. Et põhimõtteliselt on lõpp on nüüd juba kirjutanud siis, et nüüd tuleb kirjutada algus ka. Tegelikult see oli algus on olemas, nüüd ehitame kundam. See oli mõeldud tegelikult alustusena ja mul on sellele loole triloogia juba välja mõeldud takkajärgi, aga mõtlesin, et tegelikult oleks huvitavam kirjutada algus ära. Aga kas sul on mõtted uue ühismaailma loomise? Ei ole, aga ma ei tundi nii, et kõik tahab teha. Ei, nüüd mõtled, et meil rohkes muud olema. Jah.
aga okei, tuleme selle tsaari maailma juurde tagasi, jätame need teised ühismaailmad ja ühismaailmad sinna paika, et mis su sisetund üle endale ütleb, et okei, ma saan aru, et sa ei taha ise enam sinna tsaari maailma kirjutada otset, et need asjad ei ole nagu tegemata, aga see tsaari maailm ise selles mõttes, tahaksid sa, et see kuidagi edasi areneb või et see ei hääbuks, vaid et tehtaks, et see saari maailm püsis elu? Ta on nii palju nii-öelda sinu laps küll, et tahad nagu, et ta kuidagi edasi nagu tõi. Jah. Ta on mida teist asunud samas, et nüüd ta võib oma elu elama. Jah. Et vabalt kirjutada. Ei, ma arvan, et vabalt võib kirjutada, aga sa tahad küsiselt, et sinna kirjutatakse või kui sul on kahju, kui lausa, et ei kirjuta? Ei, no kahju ei ole. Ma hea meelega loeks teiste omasid ägevaid maailma, kui nad neid kirjutavad. Tuleks see teiste ägedeid romaane nüüd murina. Et selles mõttes mul ei ole nagu kahju, et kui nad nüüd kirjutavad selle saari loo asemel midagi muud ägedat omas maailma. Aga kui nad seda ei tee, siis kirjutavad saarile. Ma järeldan, et sa nüüd nii hirmsasti selle saarikiiles ei rippu, et nüüd on kohutu traagika, kui keegi edasi ei tee. Jah, no, minul on nagu sellega, nagu olen oma leina läbi elanud. Lahti laskus. Et ma lähen nüüd eluga edasi. Aga mingis mõttes meil tegelikult lein veel tuleb, sest meil on veel juurga tegelasi tappa. No, ma olen nad oma peaskid nüüd maha tappa. Massimõrv on ees veel, jah. Ma olen nagu maha kandnud, et selles mõttes on ka lihtsam kirjutada, et mul ei ole neist kahju, vaid tuleks leida võimalikult ägedat viisid, kuidas kokku tõmmata mingi elu. Nagu siiamaani elu on näidanud, et asi meid siis tagasi tuua ei ole. Jah. Ühel või teisel moel. Kui just pikki mädanud kirve kallale. Jah. Jõttide ongi tegelane, kus sa tahad ju teada, mis siis sureb, siis ta ei olnud märk pandud. Enam pakub, kes pakub parema surma? Võite uputada oma ideedega. Äkki nagu märkab ja... See on siike nagu soovikond see. Telli tegelase surma. Töö telli ja materjalist. Mis tegelane teile väga ei meeldinud? Antti märku. Kõrvaldame. Aga väike oksendest on ega see suuri nii lihte ka ei ole. Võibolla täis varku ookia. Jah, et on eki oksem, et sülla olla. Ja siis nagu igasuguste selliste ürituste puhul on, et kuhugi sinna raamatu lõppu viimasele lehekülile me kirjutame siis kõikide nende nimed, kes ideid saatsid, eks ole? Jah, et... Nimegi, jah. Ja toetajad ja sõbrad. Toetajad ja sõbrad, jah. Tänusõnad ja lehekülile. Jah, et kuna see on nagu... Järgetab selle kokku ja ilu selline juubeli osas. Ja siis ilmselt tuleks sinna ka teksti välist õttu. Ja siis on see pool romaan. Võid täiesti midagi lolli küsida. Ja nüüd sa ehmaksid kõik ära. Kõik ei teha lolli. No aga siis on meil küsik midagi tarka siit. Jah. Kui ikka täiesti tarka küsida. Lolli küsimus ei ole olemas, aga tõi pakkud. Õige. Nii, aga mis siis järgmine ajal ma saan aru, et on see alguslugu. Jah, Tuuma Hiits. Räägi sellest näiteks. Jah, äkki sa tunnustad tõesti paari sõnaga Tuuma Hiidu veel kiiresti. Selleks hea. Väga vahtu kood, terve hunnik, et sai valitud siin reaktori toimetusega. Siin oli meie praegune peatoimetaja siis ja Jüri Kallas ja Kooli Ants ja mina ja Kõrge Kõrge.
siis andsid oma seal kas jah, ei või kärab küll, eks ole. Me kohtsime põhimõtteliselt tabeli. Et me panime tabeli kokku ja siis tegime sellest pingerea üleüldiselt. Ja siis selle pingerea järgi siis tuli päris hea tegelikult minu arust. Asi kokku. Minust oli hästi palju ühtsustati tegelikult selle otsustuses, et mingisugust, et mõned üksikud lood olid, mille osas olid nagu sellise vaidusi, aga see põhiosa oli niimoodi, et kõik arvasid, et selle hetkavad olema sees esindatud. No aga see raamatu paksus oli nagu ennem paika pandud, et... Ei, paksus on paika pandud, et... Paksus sõltubki sellest, palju meil neid häid lugusi nagu tuleb. Kui kõik oleks hea, siis tuleb hästi paksus. Aga siis on jälle see, et taseid on erinevad. No samas võin öelda ka, et kindlasti ei väljasid ka väga palju häid lugusid, sellised lugusid, mis meeldisid mõnedele meil nagu sellest koostatest nagu väga, see olid nagu lendlik lood võib-olla isegi, aga mis siis nagu said vähem punkte üldplaanis ja mis nagu tõesti oleks võid isegi sisse panna, aga et selles mõttes jah, sul on õigus, et see mahu piir on natuke tuli ette, et ma ei tahtnud nagu väga paksu seda teha, et ja sõike, No korralikult tellisid oleks hea. Et no, et võib-olla mõned asjad jäävad võib-olla ka järgmisteks avaldamisteks, mõned jäävad ka autorikogumiki kindlasti. Et me kindlasti nüüd ei ammendanud siin reaktori nagu, et seda vahepidinud asja. Lihtne loogika ütleb, et vähem on parem on konkurents ja kas see on tugevam. Jah, täpselt, et ole sellukene võimalikult tugev valik saab. Võimalikult mitmekesin ja tugev valik. Oli ka nagu üks tegelikult. See pärast võib-olla võis isegi, et mõni lugu jäi isegi võib-olla sellepärast välja, et sellise arvaselt lugusid siis oli juba kaks tükki näiteks ees. Ja me tahtsime natuke võib-olla midagi, mis ei... Noh, et ta jookseks järjest nagu väga sarnased teemad võib-olla. Jah. No see ei tea, et see soovitab. Taate kursitust Eesti kulme hea tasemega, siis lõdage, te vaatsid, et kõik kumandike läbi, siis näeb. No ma loen nii samagi lõõrtelik. Sa kuuesti, ei tähtsid, et tarvitud kõrst. No ma ei tea, kui... Tundub, et ametlik osa hakkab läbi saama. Yeah. Oh, God. Yeah.